G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ lo gaˬ la ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh, chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve Liꞈ hpu, teˇ ha pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ shehˆ, G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ leh, ngaˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ ve yawˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ te leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo mui-a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, yawˇ ve yawˬ moˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ le. Maˇ heˆ leh, saˍ laꞈ Daˍviˆ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve, saˍ laꞈ Daˍviˆ ve chaw, saˍ laꞈ Daˍviˆ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu htaꞈ caˉ daꞈ daꞈ ve le. Maˇ heˆ leh, paw leˬ ve, meh leˬ ve chaw laˇ. Paw leˬ meh leˬ htaꞈ caˉ daꞈ daꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, paw leˬ meh leˬ ve awˬ moˍ laˇ. Maˇ heˆ leh, jawˇmawˇ ve awˬ moˍ laˇ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve chaw laˇ. A shu htaꞈ caˉ daꞈ leh, a shu ve awˬ moˍ, a shu ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ moˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve chaw leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve chaw nyiˇ moˍ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ laˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve htawˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ yawˇ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ htaˇ, shehˆ hk'awꞈ leh hk'awꞈ ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon yawˇ bon teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ htaꞈ yaꞈ la piˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a shuˍ ve kanˇ paˆ awˬ g'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a biˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ chi yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ moˍ, G'uiˬsha ve yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ nyi nyi le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ tuˬ teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ chiˇ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ teˇ peˆ peuˬ teˇ peˆ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te tawˆ leh, teˇ mvuhˇmiˬ k'o teˇ mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ chehˇ ve le. Yawˇ hui teˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon, teˇ mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ, yawˇ hui aꞈ kehˉ hehnˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ te tawˆ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ faˍ tuˬ awˬ pon, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ awˬ g'aˇ hehˇ jaˇ ve laꞈ caˉ laiˉ ceuˬ, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve laꞈ caˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ te tawˆ chehˇ ve, eˍ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, laꞈ caˉ oˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yaꞈ nyi chaw yaˇ te taˍ ve, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve naˆ uˉ shonˇ pawˍ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ g'aˇ hehˇ jaˇ ve laꞈ caˉ lonˉ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, awˬ g'aˇ hehˇ jaˇ ve laꞈ caˉ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh tawˇ yaw leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve yawˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh, laꞈ caˉ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ hehˇ jaˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ biˇ jaˇ ve laꞈ caˉ lonˉ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, g'a hpawˇ g'a juˇ toˇ leh maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ haˍ g'awˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve shoˍ shaˍ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ hiˉ hiˉ naˇ naˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve le. Hiˉ caˇ lu caˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve, haiˬ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, caˇ hpfuhˇ dawˬ hpfuhˇ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ nyi ngaˬ hui mawˇ ca vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi hk'aˆ taˆ la chehˇ ve le. Mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'ai ve maˇ cawˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi hk'aˆ taˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e haˍ ve, haiˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ cawˬ taˍ ve, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ peˬ pa piˇ k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yawˬ moˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le maˇ g'a leuˆ tuˬ awˬ pon, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw teˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve Aˍbraˍhanˍ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ bvuhˆ a ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ leh, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ baˬ leh ngaˬ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˬ ce. Yawˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ gaˬ jaw ve mvuhˇmiˬ, yawˇ maˇ chehˇ jaw ve mvuhˇmiˬ, yawˇ maˇ mawˬ jaw ve mvuhˇmiˬ, yawˇ maˇ k'ai jaw ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ baˬ leh k'ai k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ maˇ shaˍ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ gaˬ jaw, ngaˬ maˇ shiˍ shehˍ, hk'aˬ hk'e te ngaˬ k'ai g'a-oˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve naˬ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Aˬ ma te leh ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ ve le. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ ve hko, ngaˬ ve heh, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te baˬ taˉ taˍ-oˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ maˇ k'oˆ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ shaˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a shuˍ yawˇ, G'uiˬsha maˍ piˇ ve mvuhˇmiˬ lo Aˍbraˍhanˍ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha k'ai tcuh piˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, chi teˇ co e hk'aw Uˉraˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Uˉraˆ venˇ te leh yawˇ g'a k'ai ve mvuhˇmiˬ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo kiˍloˍ 13000 hk'e vuiˇ ve chehˇ kuiˬ lo g'a k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ k'o, yawˇ g'a k'ai ve mvuhˇmiˬ chi awˬ Eˍraˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ g'a k'ai ve mvuhˇmiˬ chi awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo kiˍloˍ 13000 hk'e vuiˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve, miˇ yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ awˬ ceˬ paˍ kaꞈ maˇ jaˇ le. Chaw chi ma ma htaꞈ shiˍ leh yawˇ maˇ gaˬ jaw, yawˇ maˇ chehˇ jaw ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ shaˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ teˇ g'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ. A shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ meh ve teˇ g'aˇ k'o g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ a shaꞈ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ, 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ paw g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve haꞈ jaˇ ve, teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ tuˉ taˍ tehꞈ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ maˇ shaˍ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve Mawˇriˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve hk'aw peu hk'oˆ lo yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ shiˍ k'ai leh, tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo chiˇ teh leh, aˉ hteꞈ g'awꞈ tawˆ leh juˆ leh, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ htaꞈ G'uiˬsha tuˉ tanˇ piˇ-a tehꞈ yawˇ te ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh, te chehˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo tawˆ la leh yawˇ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ le. Aˍbraˍhanˍ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ lehˬ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, maˇ sheˉ lai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ chi beuꞈ ngaˬ g'a shiˍ beuꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te. Aˍbraˍhanˍ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ ve yaˇ htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te. Nawˬ lehˬ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ maˇ sheˉ lai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a shiˍ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, yehˬ kaˇ chehˇ kuiˬ venˇ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˆ, ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui k'ai hpehꞈ tuˬ laˇ? Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui chiˇ aꞈ hpehꞈ-oˬ laˇ? Yaꞈ nyi ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi laˇ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha pehꞈ laˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ piˇ g'a tuˬ laˇ? G'uiˬsha ve chaw Aˍbraˍhanˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ le, teˇ peuˬ kaꞈ na nyi hkawˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ na yuˬ leh, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ maˇ la piˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo g'a uˉ peunˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'a g'aw ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve, shu aꞈ kehˉ hpu cawˬ ve chaw, shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve chaw kaꞈ, Juˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. G'uiˬsha, Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Aˍbraˍhanˍ lehˬ ceˇ, paw sha jaˇ ve awˬ ceˬ maˇ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, aˉ po k'o awˬ hk'aw lo ceh chehˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ceh tiˉ chi nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e hk'aw lo g'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ paw sha ve hpu cawˬ ve shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, aˉ yaˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ lehˬ aˉ po k'o hk'aw ceh chehˇ leh, nyi ma nehˉ leh taˍ leh, G'uiˬsha tiˉ chi nyi tcuhˉ taˍ ve, yawˇ ve nyi ma yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh tiˉ chi nyi tcuhˉ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ leh aˉ yaˇ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ shiˍ taˍ ve yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve aꞈ kehˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ chi nyi tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 11 k'awˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ htawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, 1 Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 12 te leh 16 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Miˬguiˬ yaˇ ve nyi ma htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha lo laˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma htaꞈ g'a taˍ ve G'uiˬsha ve yawˬ moˍ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Peuˬ leh G'uiˬsha geh laˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ g'a taˍ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ le k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 22 te leh 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma, G'uiˬsha ve chaw awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve nyi ma, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve nyi ma, shu awˬ pon maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te, shu awˬ pon k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ te piˇ puiˉ ve nyi ma, ka tiꞈ ve nyi ma, awˬ chawˇ awˬ paˇ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ k'oˆ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ kaꞈ hk'aˬ tiˉ ti chehˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ puiˉ ve, k'oˆ a ve hk'e le te ve, te ve hk'e le k'oˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ k'o teˇ ceuˬ, te ve k'o teˇ ceuˬ te ve chaw maˇ heˆ le, ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ, caˆ muiˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw hpehꞈ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ puiˉ ve, te cawˇ ve htaꞈ ceh te ve, te gaˇ ve htaꞈ maˇ te ceˇ. Caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ caˇ, caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh caˇ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. K'ai cawˇ kuiˬ ceh k'ai ve, maˇ k'ai cawˇ kuiˬ awˬ k'o maˇ k'ai ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ caˇ ve, maˇ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'ai ve, maˇ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yuˬ ve, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ puiˉ ve chaw, G'uiˬsha geh lo g'a ve Awˬ ha hpu cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ maˇ te leh, te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ te ve, a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ baˬ cawˇ ve, maˇ g'a cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ ceˇ. Sheˉ lai ve nyi ma teˇ hpaˍ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve caˆ muiˍ puiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ ciˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Hpehˉ daꞈ beu daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve yawˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, bon yaˇ leh lawˇ kiˍ yaˇ chi teˇ geh g'a chehˇ ve yehˬ tcuhˉ k'aw daꞈ ve nyiˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, chaw paˉ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ yehˬ chi, oˇ paˉ awˬ bon yaˇ mehꞈ nyi bawˬ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, yawˇ aˉ hk'aw ve awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ, yehˬ jaˇ yehˬ ji cawˬ ve teˇ hpaˍ, hko hk'aw cawˬ ve teˇ hpaˍ, awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ meh shiˆ shiˆ toˆ toˆ k'o, oˇ paˉ awˬ bon yaˇ ve hko hk'aw tiˉ cawˬ keu piˇ ceˇ. Oˇ pawˆ tiˉ shiˆ toˆ leh, oˇ pawˆ tiˉ chi hpoˆ piˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te bon yaˇ chi teˇ yehˬ chi, a hk'e k'awꞈ te le k'o k'o, oˇ paˉ hk'a shiˆ toˆ leh chaw paˉ cawˬ peu laˇ ve puiˉ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ a maˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˆ hpoˆ shiˆ hpoˆ leh, yaˇ hpoˆ yaˇ hpoˆ leh, aˬ miˍ tuˉ baˬ ve yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ k'awꞈ tuˉ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve hkuiˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve hkuiˇ oˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh, hpui muiˉ shiˍ leh aˉ hpehˇ shiˍ teˇ hpaˍ ti ve yoˬ ceˇ. Hpui muiˉ shiˍ aˉ hpehˇ shiˍ nawꞈ laˇ ve daꞈ jaˇ uiˍ jaˇ mehˍ g'aw g'aw k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh, oˇ paˉ ve chaw chi hk'e k'oˆ le k'o, oˇ paˉ ve hpui muiˉ shiˍ leh aˉ hpehˇ shiˍ chi nyi a k'o mehˍ g'aw g'aw yoˬ, caˇ gaˇ jaˇ, paˇ g'uiˬ a k'aw tcuhꞈ nyi le k'oˆ ceˇ tehꞈ, chaw paˉ ve bon yaˇ chi k'awꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'awꞈ k'ai leh hk'e te leh k'o, daꞈ jaˇ mehˍ jaˇ ve aˉ hpehˇ shiˍ teˇ hpaˍ, hpui muiˉ shiˍ teˇ hk'a dehꞈ shaˉ taˍ leh, oˇ paˉ meuꞈ jaˇ k'oˆ ve, a maˆ shiˆ toˆ keu laˇ paˍ yehˬ ca yuˬ piˇ ve ceˇ. Chaw-e, awˬ chawˇ, ngaˬ hui ti a ve mehˍ g'aw g'aw ve iˉ shiˍ nawˬ hui kaꞈ caˇ gaˇ hehˉ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui a yuˬ k'oˍ laˇ ve caˇ nyi mehˍ. Caˇ leh mehˍ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ shaˉ caˇ la sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ, k'awꞈ shaˉ k'oˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ yehˬ chi dawˇ nyi ceˇ, oˇ paˉ ve chaw chi ngaˬ hui a maˆ hk'a caw shiˆ toˆ keu piˇ kaꞈ, yawˇ hui teˇ yehˬ a maˇ daꞈ maˇ na te piˇ kaꞈ, yawˇ hui meh ngaˬ hui a maˇ beuꞈ laˇ ve k'oˆ kaꞈ, maˇ ca deˇ la mawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ. Aˉ hpehˇ shiˍ leh hpui muiˉ shiˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ shaˉ k'oˍ caˍ laˇ ve, hk'e k'o yawˇ hui yehˬ k'a meh aˬ htoꞈ ma te ve naˍ maˇ shuˍ. Mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ meh hk'aˬ htaˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ kaꞈ paˆ. Hk'e k'o awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ mawˬ. Yawˇ hui yehˬ k'a nyi k'o nyi ma sha jaˇ. Ha lehˬ jaˇ ve pyawˬ jaˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ shuˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a k'o awˬ pa teˇ ceuˬ awˬ yaˇ teˇ ceuˬ, mvuhˇ shawˉ tuˬ la k'o kaꞈ, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, gawˬ daꞈ ve, k'oˆ daꞈ ve, yaw daꞈ ve tiˉ te k'o, nyi ma sha kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ hui yehˬ k'a chi aˬ htoꞈ ma te hk'e ca caw, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ hk'e ca caw k'a leh hk'e ca caw pyawˬ shaˍ ve naˉ k'oˆ leh, yawˇ chi oˇ paˉ teˇ yehˬ ca keuˇ leh na nyi ve ceˇ. Nawˬ hui yehˬ k'a meh mvuhˇ hpeuꞈ liꞈ hkawˇ k'a paˆ, mvuhˇ shawˉ liꞈ hkawˇ k'a paˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hiˉ hiˉ haˉ k'oˆ leh awˬ pa awˬ yaˇ awˬ e hui kaꞈ ha lehˬ ha k'a, teˇ nyi le le kaꞈ g'uiˬ hkawˇ teˇ kaꞈ paˆ, ha lehˬ hkawˇ teˇ kaꞈ paˆ pyawˬ jaˇ. Nawˬ hui yehˬ nyi a kaꞈ pyawˬ sha jaˇ. Aˬ ma te leh ngaˬ hui yehˬ k'a k'o maˇ pyawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, kaoˇ kaoˇ i i aˉ aoˉ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ g'awˬ daꞈ ve ceh tiˉ g'a kaˇ ve k'oˆ piˇ ceˇ. Yehˬ shehˍ hpaˇ chi hk'e ca na nyi teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ k'oˆ maˍ piˇ ceˇ, ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma htaꞈ g'a taˍ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, yawˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ chehˇ ve, teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ maˇ g'a yaw leh, yawˇ htaꞈ maˇ g'a k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, yawˇ geh bon maˇ g'a lawˬ leh, yawˇ htaꞈ tawˇ maˇ g'a yaw daꞈ k'o, ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ. Yawˇ htaꞈ g'a k'a chiˇ mvuh chehˇ leh, yawˇ htaꞈ yawˇ geh bon g'a lawˬ chehˇ leh, yawˇ geh tawˇ g'a yaw daꞈ chehˇ leh, yawˇ htaꞈ g'a caˉ daꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw chi hk'a peu-eˬ kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ loˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le kaꞈ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh g'a ve, ha lehˬ ve, tawˇ hkawˇ tiˉ tawˆ la ve, pyawˬ sha ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ kaꞈ cheuˬ ve, shu g'uˇ suhˍ k'ai k'o kaꞈ shu taˍ uiˍ yawˇ ya ve, shu chiˇ mvuh g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ shu chiˇ nyi leh, ha lehˬ kuiˬ, g'aˇ va kuiˬ, nyi ma sha kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'a taˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, oˇ pawˆ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi hk'e k'oˆ ceˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a shuˍ le, ngaˬ kaꞈ shiˍ gaˇ jaˇ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a kaꞈ nawˬ hui ve yehˬ k'a hk'a shuˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi hk'e pa taw, chi pawˆ ve bon yaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ, lawˇ kiˍ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'aoˍ maˍ piˇ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ leh, yawˇ yehˬ paˇ-oˬ ve lawˇ kiˍ yaˇ chi teˇ yehˬ kaꞈ bon yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ moˍ yaˇ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu hpehꞈ sha ve, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu ha lehˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ oˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ aˉ yaˇ piˇ taˉ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve yawˬ moˍ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yawˬ moˍ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la kuiˬ awˬ ti, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi a shu htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui a shu ve chaw hpehꞈ chehˇ le. A shu ve awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui lehˬ oˇ hk'e ve chaw hpehꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ Aˍbraˍhanˍ hk'a hk'a shuˍ G'uiˬsha shu htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon te piˇ g'a ve chaw ceuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ kaꞈ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui kaꞈ te g'a ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ moˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ tuˬ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ htaꞈ hk'a biˇ g'a leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ deh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te piˇ ve, daꞈ ve awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve bon yaˇ shiˉ g'a teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ k'ai veuˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon lonˉ k'oˍ pui la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ.